Rasulullah hana geuutus oleh Allah keunoe u donya. Yakin dan percayalah, geutanyoe banmandum sampai malam nyoe mantong jahiliyah. Maka geudakwah lé Rasulullah, dakwah pertama, 13 thon leubeh kureueng di kota Mekah. Peue dakwah Rasulullah? Dakwah Rasulullah kaitan dengan tauhid, kaitan dengan mengesakan Allah, neupeuturi bak masyarakat siapa Tuhan yang sebenarnya. Makanya sebahagian ulama teungku, ayat nyoe geujadikan menjadi sebahagian dalil bukti wajéb meurunoe tauhid. Pokok utama bagi geutanyoe nyang ka balek, toh pokok utama belajar ilmu tauhid, ilmu mengesakan Allah. Wajéb turi Allah. Meunyoe Allah hana taturi, maka sungguh berbagai macam amal kebajikan yang lain hana meuguna. Allah ilée beutaturi teuh. Sehingga pernah ikheun lé ureuëng kheun meunoe, "Hana, hana, walau pih na, tan meuguna, sia-sia, hana, hana, walau pih na, tan meuguna, hana geukira." Hana guna meuratéb lam udeb tapujoe Allah, hana guna ibadah Allah taturi hana. Hana guna lam udeb ratéb sabe bak lidah, meunyoe tan taturi Allah, saban syedara asoe neuraka. Hana, hana, hana meuguna, bandum nyang sia-sia. Hana meuguna. Na neubeuet-beuet lawét nyoe mi? Beutôi. Meunyoe na neubeuet, Allah nyan soe? Tuhan. Tuhan nyan soe? Allah. Allah nyan soe? Nyoe lôn hom keumiet. Soe Allah? Saboh zat nyang wajéb na, nyang na hana meukareuna, wajéb taseumah deungon seubeuna-beuna. Óh watée geukheun zat nyang wajéb na, iteubietlah geutanyoe makhluk. Kareuna geutanyoe makhluk harôh na, jeuet na, jeuet hana. Kareuna ka geupeuna lé Allah, makanya geutanyoe na. Sehingga geukheun dalam istilah tauhid, na Allah na bil wujud, sedangkan na geutanyoe na bil ijad. Alèh nyan na Allah karena bil wujud, hana meukareuna. Na geutanyoe bil ijad, meuseubab. Dan seubab meusapat mak ngon yah, maka jih na geutanyoe aneuk. Hai, hai. Na yakin lé droeneuh Allah Ta'ala, "Innallaha ala kulli syai'in qadir," Allah Maha Kuasa ateueh segala-galanya. Na yakin? Beutôi, na yakin lé droeneuh? Na yakin Allah Maha Kuasa ateueh segala-galanya? Na yakin? Yakin. Meunyoe yakin, pakon sit óh watée tinggai breueh jarée teungoh ka susah? Ya, kan? Geutanyoe yakin tinggai lam jantong, watée lam udeb realita keuyakinan nyan ka tadong. Watée tinggai breueh jarée teungoh ka apah-apah anu alah, pakiban cara nyoe. Sinyak lapan, biasa watée pajoh makanan lapan, lapan arée. Nyan kalau tahitong ngon yah, yah pih meunyoe seuri-seuri, dua arée, sidroe geumajoh seuri geuh. Ka susah lé geutanyoe watée tinggai breueh jarée teungoh. Bila yakin kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, hendaknya bukan susah. Tapi peue cit lam até geutanyoe timbul pertanyaan, pakiban cara Allah Ta'ala geupeuseb rezeki kepada aneuk lôn singoh? Ingat, bila mana breueh siaré teungoh nyan seb keupada keuluwarga geutanyoe teungku meutuwah sampoe singoh beungoh han meutamah. Tapi bila mana seubaliknya siaré teungoh nyan han seb, maka Allah singoh beungoh akan geutamah keupada geutanyoe ateueh jalan nyang hana geutanyoe sangka-sangka. Nyang peunteng modal saboh, lagée nyang ka geubeujanji lé Allah dalam Al-Qur'an, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Siapa saja yang bertakwa kepada Allah, Allah akan memberikan jalan keluar dan Allah akan memberikan rezeki kepadanya daripada jalan yang tidak pernah dia sangka-sangka. Bila mana kita imtithalu awamirillah wajtinabun nawahi, senantiasa tapeubuet peue nyang geuyue, takeubah peue nyang geuyue tinggai, insya Allah, apapun masalah udeb geutanyoe, masalah lam rumoh tangga, masalah lam gampông, masalah perkantoran, Allah menjanjikan akan Allah berikan jalan keluar kepada geutanyoe. Teungku, ilong teungku utang teungku 200 juta teungku. Nyang peurhot geutanyoe lam utang tupo buet. Nyan buet Allah teungku meutuwah. Maka meunyoe Allah mampu geupeurhot geutanyoe dalam utang, yakinlah Allah pula mampu geurhueng geutanyoe daripada utang. Nyang peunteng modal, ittaqillah, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pakriban cara Allah geupeuseb rezeki keupada aneuk geutanyoe padahai malam tinggai saré teungoh? Maka óh watée lheueh suboh barô takalon. Lheueh taseumayang suboh ka na ureuëng tok-tok pintoe. Nyak mak, nyak mak. Soe nyan? Lôn hai mak keuh. Saat tabuka pintoe, putra mak. Hai. Nyak ni ngon nyak ti hôi. Mantong teungeut imak ka pugoe siat. Ho neuneuk pakat mak, lôn neuk pakat jak bak keunujoh siat. Ka gadôh dua droe. Nyan kan. Hana treb keumudian ka na ureuëng tok-tok pintoe lom. Wak ma, wak ma. Soe nyan? Dakir wak. Kon dakir hinoe, hai dakir langét. Putra nyak kir, bang di ngon kati ho, mantong teungeut neuk, putra neuk, neupugoe siat. Keupeue neuk, lôn neuk pakat jak bak ulang tahun ngon, ka tinggai dua droe, ka tinggai peuet. Dasar lapan, ka gadôh peuet, tinggai peuet, peuet droe. Hana treb lheueh nyan ka na ureuëng tok-tok pintoe lom. Ma, ma, soe nyoe lom? Lôn hai dua wah. Putra ka jiwoe ka buka pintoe jai. Ban geubuka pintoe geukalon putra ka jiwoe, alah hai nyak ma. Seubeunarnya ka baroe ka lôn pakat droe keu keudeh u Meureudu bak mak. Meunoe dideh, hana lôn teumé pakat, hana sapeue na pih oleh-oleh. Ka saboh kardus. Siaré teungoh nyang susah meunoe teungku meutuwah tinggai ban bandum. Nyang susah putra. Nyan kan. Bék lé su, maka bék brok-brok zan keu Allah Taala nan deungoe. Bék brok zan keu Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Hana makhluk nyang meulata-lata di ateueh bumoe Allah, melainkan Allah ka lheueh geutanggong rezeki. Hai. Cicak na neuturi? Putra eumpeuen cicak? Nyamok hana nyambong teungku. Eumpeuen cicak jamok, jamok meusayeueb, cicak hana meusayeueb. Tapi na maté cicak gara-gara hana eumpeuen? Hana. Keucuali peuti ngon karét lewat nyoe. Man pakiban keujadian Allah geubri eumpeuen keu cicak, neukalon dalam realita udeb. Kiban keujadian, cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap. Datang seekor nyamuk, lalu nyan kan nyamuk, ijak bak cicak, kon cicak siyeueb nyamuk. Artinya apa? Allah meunyoe keuneuk bri rezeki keu geutanyoe na dua macam. Saboh macam lewat usaha, saboh macam hana payah usaha. Nyoe keuh awal punca masalah teujadi karu antara Imam Syafi'i deungon gurée geuh Imam Malik. Keureuna gurée-gurée deungoe ceurita nyan. Na neudeungoe ceurita nyan ni? Hana sapeue tan deungoe lé boh. Meunoe, meunoe, meunoe deungoe. Bak saboh uroe geukheun lé Imam Syafi'i, "Gurèe, Allah han geubri raseuki keu geutanyoe meunyoe teukeudi han tatem useuha. Kon nyoe meunan gurèe?" Geuseuôt lé Imam Malik, "Oh, kon, kon. Tatem useuha, han tatem useuha, meunyoe nyan hak geutanyoe han meuminah keu gob. Karena wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. I langèt Allah ka lheueh geuteutapkan raseuki dan peue mantong nyang meukayèt ngon diri geutanyoe, langkah raseuki peuteumon mawöt." Oh, kon meunan. Imam Syafi'i teutap geudakwah bahwa Allah han geubri raseuki keucuali beutatem useuha. Geulakèe idin lé Imam Syafi'i bak gurèe, bak teungoh-teungoh peurjalanan meurumpoklah Imam Syafi'i ngon salah sidroe ureueng woe di keubon. Lam geureubak teungku peunoh ngon boh anggô. Teungoh geutulak-tulak geureubak, ék cot bacut pram meusumpom. Watèe meusumpom geureubak, rupanya boh anggô pih meuruwah. Geubeudôh Imam Syafi'i geubantu beudôh geureubak, nyan geubantu piléh boh anggô, lheueh nyan lé po boh anggô teuseubut geucok keureutah geupasoe boh anggô lam keureutah geuseudeukah keu Imam Syafi'i. Teuingat lé Imam Syafi'i, nyan pat bukti nyoe ka meunang lôn. Andai kata hana lôn teubiet di rumoh lôn bantu po boh anggô, ka han meurumpok saboh keureutah lagèe nyoe, geuriwang bagah-bagah bak rumoh Imam Malik. Peue geukheun lé Imam Syafi'i, "Gurèe, ha, putra. Putra. Nyoe sibagai bukti ka beutôi nyang lôn peugah. Andai kata hana lôn teubiet hinoe, hana lôn bantu ureueng nyang meuruwah boh anggô, han lôn tem ikhtiar, han lôn tem useuha, han lôn tem keureuja, kan han mungken na meurumpok boh anggô dikeue lôn nyang lagèe nyoe rupa. Nyoe keuh bukti bahwa deungon sabab lôn tem useuha, Allah geubri raseuki keu lôn saboh keureutah boh anggô." Heh, geukheun Imam Malik. Geucok boh anggô dua boh, geuculok lam babah. Geukheun lé Imam Malik, "Ilôn wahai Syafi'i, ka dari meunoe beungoh kon." Teuingat lam até, lagèe nyoe su'um-su'um dak meunan boh anggô mangat tapajoh. Hana lôn keureuja, tok keudroe nyang pat ukeue. Artinya apa? Na nyang raseuki geubri keu geutanyoe oleh Allah, raseuki trok bak geutanyoe. Na nyang raseuki meunyoe han tatem seutôt, raseuki nyan han geubri lé Allah Ta'ala. Mana raseuki nyang hana tuwah tamita trok keudroe? Duek. Iwoe aneuk keumuen i Malaya. Padahai raseuki geutanyoe i langèt idéh, guro keunoe donya. Pakon guro donya? Karena geutanyoe lam donya. Oh, watèe geutiek lé Allah lam donya, kon rab binéh rumoh rot, kadang-kadang i Batam, kadang-kadang i Malaya, kadang-kadang u Jakarta, kadang-kadang idéh Krueng Gadeng, kadang-kadang i Banda, kadang-kadang i Lhokseumawe. Lagèe lôn malam nyoe trok keunoe, payah jak keunoe jak cok. Meunan lagèe nyan. Maka na nyang seubahagian jak u Malaya jak cok raseuki. Na nyang jak u Batam, na nyang hana payah jak. Iwoe aneuk keumuen dari Batam, alah hai makcik, hana teumeu bloe sapeue, makcik bak bandara pih cukôp hék teuh. Lé ivaksin, ilakèe kartu, aneuk ilakèe surat swab lom. Hana sapeue meunan, bai peureugam ka 1,5 juta. Nyan 1,5 juta nyan kon atra jih nyan. Atra geutanyoe geurhom lé Allah rhot i Batam, ipuwoe lé jih. Nyan neugalak, na tuwah ta-useuha. Hana, bak taduek-duek ka trok. Nyan neugalak. Maka bèk susah-susah. Nan deungoe mi. Begitu pula kaitan deungon jodoh. Hana peue susah di geutanyoe keu jodoh, ho ka nyang muda-muda. Hana peue susah. Nyang dara-dara, deungoe, bèk meucewek-cewek, neuk beuh.